Salut le fans de Magic TV muraho murakomeye jameze neza ni keke ko yagateka kuri micro nkambonye mugasindi muri open mic musanzwe mumenyereye urabona ko nicaye hantu ntekanye ndikwe muntu kumatukanire uwo muntu nawe arabibwira ni inkumi nziza basha gute sawa urakomeye yego bibwira abakunzi ba Magic nitwa Kelly Lindi nitwa rimwe nk'inka nitwa Kelly Premise Premise ariga arakora agira iki ni umunyeshuri wiga he Etelake mu kangahe wiga ibiki urabaza cyane dushaka kumenya abakunzi ba Magic ashaka kumenya oya nyene bon ivyo tuvyika bashumba z'ibindi guys ushaka usanga yiga muri 7e ariko nanakiga nawe yiga muri 7e ni ba kambe ndakwegera ariko meze neza yego uraberewe usa neza okay Kelly Premise à part yo kwiga niki kindi kinakora Kelly Premise mu buzima busanzwe nyene nkora ibintu vy'amaperike y'abakobwa uko tubona wagakubiseko wabibonye gute ko ari perike inamba Kelly nukuri wose umushatsi twereke uminyuze jin zokwereka turi babiri sesio ni perike Kelly watubwira ikintu ikosa amaze gukora mu buzima bwawe ugahogereta kenshi nshwanye bon n'abajama banje si bose gusa harimo bamwe dushwanye vraiment ndababara sara nyene mu nyuma nk'icuzi impamvu nabikoze Kelly Premise ageza ku nzoga zingahere kwa ko ntumbwira kutana je mu sanzwe ndumukitwa numukije izukizo sinakora jansenga nakaje uri sûr wazevye ryari kuva hari jemera kubona wicaye mu gitondo saa 2 uri kunywa inzoga uri kunywa amavine n'ibiyeri wavanganije byari byagenze gute wari waguye so sinzi kwinyegeza mu bisanzwe inzoga ndazinwa me gusa ntabwo ari misi yose karacamo nyene nkazinwa gusa si misi yose wavuze ko ukora amaperike est-ce que ukora amaperike no kwiga birakorohera biranyorohera cyane kuko urumva umwanya wo kwiga n'umwanya wo kwiga n'umwanya w'akazi n'umwanya w'akazi kwishuri buryo heze bigende neza usanga agumye mu mafaranga oya ndi kwishuri urumva mba ndi mu mwanya w'ishuri nyene ubwenge bwose ndabushira hehe mwishuri amasoti ishuri ndasubiramwo nyene nkacinja ari mu kazi kanje gasanzwe nyene Kelly aja muri boîte kangaye musomene sindazitaho guharura nyene uko ndavyumvise ngo ndagenda uramaze gusohoka ukagenda muri boîte wambaye irobe atasuvêtement wapi vraiment isi uko atanari nari umusikora ne katari wambaye rambese vraiment nta n'umusi n'umwe isi ndo bangu musire kwiri sinzi cyo no kwita ayo makuru yavuga kwiki so kuri jewe vraiment ngira ku bandi bakobwa ubundi je amafaranga yanje ndonka suko nja kuyarondera ngo muri ivyo bavuga oya gusa abantu nyene biragoye kubibumvisha bashobora kubona umuntu yiryohererwa sometimes akavuga ngo ryango ibiki n'ibiki oya suko kugira uvyankiye barimo ntaguhaye impanuro ntuzovyemere kora hariho ahantu navyumvise ubivuga kora surusaku ntumvise nurusaku ndimo usanga umuntu yavutse nurusaku niyumviye je nyene umwe ko yavuga sinzi ko novuga ati ndumunyesaka ndasa mu rusako niyumviye je nyene bye byagenze gute wari waborewe cyane wapi vraiment je kuvuga ngo nukuvyihakana ukundi so yabaronka nyina amahera baciye muri ubwo buryo gusa nanje nakubwiye ivyo nkora vy'iwanje kandi binyinjiriza amafaranga ariko ivyo navyo no bikora turazi n'abantu usanga badandaza bakavuga ngo ndandaza ngaha muri iki kibanza ugasanga iyo ni adresse gusa kugira abana amahera yabo ntibishobora gusanga wihishamwe abo bandi ugasanga uvuga yuko ugira amaperike uri mu bagabo oya suko guteka nibisanzwe kera na kimwe nibisanzwe urumva
oya tuvyihoze kandi vyihoze kandi ukeneye kumenya abakunzi ba magic bakeneye kubimenya umva twakurondeye ubwira utubwire ivyo bintu ingene ubikora tubwire ingene ubigenza udusigurire utange n'impano no kubandi no kurundi gwaruka bo gwaruka nyene norohanura ko gomenya kwikorera ivyavyo nyene apana kuri ivya ngo baje muri abo bagabo mufise amaboko nimwikorera ubundi utirowe nta bagabo oya frère utiwosikira yuko misi yose wavuze ko muri weekend mu isomene utazi incuro uja mu kabari wasona yuko amahera uja no mu kabari ari misi yose wamukura mu maperike yego mbega amaperike yadandariza hehe ubwira muhira bigenda gute Jenda abastati nta n'umunsi n'umwe ndabona perike iwawe kuri stati aha wasanga nyene ufise nimero yanje kuko mfise WhatsApp zibiri hariya nyene urumva Jeff Jude yayindi y'abantu baje basanzwe yindi y'urudandazo hari yindi nyene y'urudandazo mvuga ati ibintu vyashitse ukundo kunoko okay nanje ndisabiye n'ukuri nciye bugufi ashire mwiyo nanje ngene kuze ndabona ayo mastati ngene kuze ndabona ayo maperike yiwe akora ganda mushore ukorera heherera je nyene nkoyanga mu ngagara musanzwe oya ubahe garamba mu cibitoki nyene nkakorera ngaho mu ngagara urafise abavyeyi bose so abavyeyi bose nabo muvukana oya urivukana ubundi nyene ivyonye uri kurambaza cyane menekiri ukeneye kubaza gutereka dukeneye kukumenya nyene avukana n'abahungu babiri umukobwa umwe kana ari bane oya abone batatu yego nyene aho watwankiye kutari umuslay queen wapi vraiment nene slay queen kwanza niki kwanza nagenda ikubaze wowe nyene kwira ari wowe ugikora ari wowe uwo mugari urimwo navyo nebo kuba slay queen nibisanzwe sigurira ahubwo slay queen niki guslayinga niko nibisanzwe tuvyo kazi nkora abantu makurondera ibi bintu vyabananiye bakanumanda yibaze hama ndavuga ati Keri reka ndamubaze ko urusaku nagumvise reka ndamubaze sigurira ne wumva ucimbira ngo ngende ndakubwiye ati slay queen ngenda kiragiye ndakubwira turi babiri naciyumviriye nyene guys urumva nyene vraiment shize muri suspense sijeho niwo bariyaga hari kwe sivyize ko nkira abantu isinzi yo ntiko gukurikirana nazi nyene bangana nyene barihangana tuzofata undi mwanya nyene ndagisigura uzogaruka ko dusigurira iyo ni ideni bazoguhamagara burya ntibibaze kandi bazogutora naso okay rero maze gufata umugabo akaguhonga amahera menshi cyane ukayamwiba ndimo ukamwiba amahera umugabo premise ico kintu cyo kwiba coco kuri we vraiment oya ntaco mbega premise kisiguri premise bon ni kintu nasubwa mbere nigeze nyabuvye baguhaye cyane je wihaye wonyene hake nabaje banje bari mpaye kurumva baronse umukobwa bwa mbere cavuga ati reka tumwite nyene Keri premise uri imfura muhira mu bakobwa nyene ko ndi umukobwa umwe nta nuyondi nikinege muhira mu abakobwa ni wowe wenyene okay wavyihakanye donc barakubeshera nta nakimwe kurakora muga misi twamufisa amahera ku mugabo gacu durira handi mu kabari ayo mahera uri kurakura he ni mu maperike cyangwa uri kujana maperike ni mu maperike urumva vuze ati namusi ndasohoka nyene mbona ku mufuko mvuga ati aha ni fresh ndashobora gusohoka n'abajama tugasohoka nyene tukaryoha ibintu nk'ivyo urakunda kandi gusohokana abagenzi bagasanga ni uri kurabasorore ni bisanzwe vraiment iyo uhuje n'abagenzi nyene mukavyumva kumwe kubasororera c'est normal mucara mukunda kuja gukora yiki mucara mama jari mucara nyene impande ya waka light nike kintu nikahe kazi ukoreraho mucaramo ndafise umujama mba niteramiye nyene uwo mujama wo nike kintu kibahuza uvuga ati kino kintu uyu mugenzi wanje turahuza n'akazi nk'uje turahuza n'akazi na minushe turahuza n'akazi n'abandi dukorana ahandi turahuza n'abanyeshuri twigana uwo mujama wo nike kintu muhurirako ukidutomora mu bintu vy'amaperike arashaka kundonya nka marché bakambwira ati uyu muntu ashaka umukorera perike imeze kuno ugasanga yatanze nimero yanje akavuga ati ndafise ubugenzi abikora akayitanga ugasanga abo bantu bipuje kumbona kugira bambwire uburyo bashaka perike ndaye bakorera
tukajana nyene tukibonanira tukavugana okay naho mwe mubifashanya kunywa inzoga kunywa inzoga urumva so gufashanya n'ubuzima icyayi basi cyo mu gitondo nibisanzwe kuko urumva ushaka nyene kugorora nyene umuhogo kugira umunsi uburarenga ibintu nk'ivyo guys mwavyumvise ko ndababesha aravyuka kugorora umuhogo mu gitondo kugira umunsi ubura yumve ko uri mirukiri mu kanwa kandi tugiye kuri umukiza oh yeah boy kids igani frappe nyene kugira abantu tukamufra abantu nyene ibintu nk'ivyo cyo vyumva cyo gusenga he bon jansenga muri Saint Joseph wumvise tubesha n'ibindi hapa wo gukubita n'ibindi wobivuga oya ari ikintu nyene bitibanga wigumiza mukavuga ati asha kunyice simfa mvura urumva rero ubunya wuranse aba nko muntu yoba gukeneye arakurikirana magic uramwansa bazi nta bagabo ndibi ahebe je ntabo nshaka cyangwa clientele akwiye je vraiment ntabo nshaka ubuzima mfite burankwiye perike nshatse gusohoka ndasohoka ibintu nk'ivyo ubundi abagabo ntabo nshaka gusa kaho kanuse kumbaza ibintu nk'ivyo aravyihakanye nubwo nivyo sikora kuri kubabaza gakeri ndiko ndagutoneka ahantu nyene ndashaka ko nkorako oya vraiment oya sukuvuga ico tunyene tukaho kino bana nawe nyene ugira uruhare papa we ariho kutajyana cyangwa mama wawe sha meruka gukubitwa jeje nta nivyo nibuka vraiment yo kavyo nibuka ni kera uri sure yeah ariho kurira ryari kuriraho kurira narifise umugenzi wanje nyene umugenzi wanje kenshi rero twarashwanye twitanye na nyene abajimere no muhira nyene bavuga ati uyu vraiment kuri keri wotuma wica ico gihe nyene bon arankoreye ikintu jeje ndabona ko kimbabaje mbona ama message ari kuntuka ndavuga wayo umuntu ariko arantuka ataco namugize nyene birambabaza ko twarumvikana cyane nyene nsanga nakorera mosozi ibintu nk'ibyo igihe wakora interview wakora uvuga yuko umuntu agukeneye w'umugabo ashaka kuronka abavyeyi barabibonye abavyeyi barabibonye bakubwiye si bose oya vraiment ndabesha kandi nyene ntabwo bayiravye ahubwo ni brother wanje yayibonye acarayirungika nyene yagize nyene screen acarungika ajya amajambo nyene banditseho niyo yarungitse ubundi rero baravye ajya amajambo ndabasigurira nyene ati byashitse sinzogera ibintu nk'ibyo ubwo siyo mpamvu wanse kubivuga kuri magic tuvikaushe basi mugabo hari ikintu sibisanga ukundi nimuca mwumva ivyo ariko aravuga ngo ibisango ya nabwo ari baje ndabesha none urabesha oya biri basi ndabesha ukuri kuzi keri uri kurabesha kuko uri kubabwira ngo pore kubisanga umenga ni bisanga nakubwiye nagize home oya naco warasiguye birahera donc gusanya nivyo bivana n'abavyeyi bufise ukuntu bagutahura utira abavyeyi bagutaha ushaka kwicara ku muvyeyi nkamubwira ati mama nakosheje aha akanyumva cyangwa ushaka kuri mu bana bananiye abavyeyi oya vraiment ico kimwe wanje bwa kuri papa wanje kwanza ndi umuntu vraiment barantahura uko biri kose bakambwira ati keri ngaho wakoze ikosa nkababwira ya nabonye ko nakoze ikosa ngaho ntabwo bizosubira sinzosubira bikaba biheze naho ubundi guca ngo batwara mwishavu hejuru ngo bambwire foya ahubwo barambwira ati hajya uremera ko wabonye ikosa yego ndaribonye hindura rero hajya rero wabonye ikosa nanje camenya ukuntu mpindura kugira abavyeyi banje ntibababari ubundi umuntu akenena n'amaperike yawe hari usanga ari nk'umugabo ashaka kugurira iperike umugore wiwe cyangwa umusore cyangwa umukobwa nyene yo gutora gute abo onye bankeneye nyene barandondera bakurondera he muri quartier ndabaza kwa bakeriye none umuntu umukeneye si umurondera bankeneye bararondera uko bashobora kundondera nawe urakoresha imbuga ngurukana bumenyi ndazi
ibintu nk'ibyo nyene urumva sinobibura ubundi barahangayika bakandondera kuko nibo baba bankeneye sije mba ndabakeneye bakavuga ati urya muntu dushaka dukora ikintu niki dutegerezwa kumurondera kandi urumva bategerezwa kundondera ubundi. Kuri Instagram hori post amafoto ameze gute? urambwira ndakwereka urumva sinoronge nisiguro ngo urumva ngo ameze uku ya babwira ingene witwa kuri Instagram gukurikira. Bon, Kelly d'après-misse. Guys, je vous invite. Umukurikirane aratovye muze muri amafoto ashirako mukurikirane mumusaba amaperike. Ariko Kelly ndagushimiye. Nakoze cyane. Guys, tabashimiye namwe mwadukurikiranye ndabutsa kugira subscribe, kulakinga, gusharinga no gukomenta. Ama commentaire turakeneye. Ciao.